Nokkoba donsoa ong·ode aro A·chik a·songni manderang namnika ong·ode, bebe ra·a, chinga namen result-kode man·gen. Anga bebe ra·a gimikan candidates an·tangtangni man·a gita kamko ka·enga. Uni gimin anga darangkoba specifically-de mingna nangnikjaenga. Aro sakgni da·o angni ma·siani gitade TMC aro Congress-ni candidates donga. Bisongba seasoned politicians ong·a. Uni gimin I only wish them the best and I hope that the best candidate should win this election. And the candidate that is most fit to represent an·chingko Garo Hills-ni ong·e mingna central represent ka·na gita man·gipa candidates-a chena gita nanga ine angade bebe ra·a. See, CAA-ko skango India gimikko ra·gatna gita am·achim. Aro ua somoio an·chingni Honorable Chief Minister Conrad K Sangma MP ong·achim. Jensalo bisong agana ia gimik country-on apply ong·gen. Uno an·chingni Chief Minister MP ong·mitingo bilongen krenge iko oppose ka·aha. Biming dingtang dingtang North East-ni leaders-rang iko oppose ka·aha. Aro bisong dingtangmancha ge·sa meeting government-ming ong·jok, stakeholders-ni ge·sa meeting with the government ong·aha. And uni ja·man sorkari, NDA sorkari, North East-ni jerang states-o Sixth Schedule donga, iarangde gimikan exempt ong·gen ine bisong agan man·aha. Uni ja·mansa chingni alliance dongani gimin anga centre-o CAA-na support-ko on·na gita nangaha. Indiba jensalo CAA-ko an·chingni Garo Hills-o apply ong·a ine aganachim, unode chinga maming saloba iko support ka·ja. Indiba da·ode CAA is a non-issue. Maini gimin it does not apply to Sixth Schedule areas. It does not apply to our state of Meghalaya. Anga da·o ukon na·songna aganengachim. Da·o Eighth Schedule-o an·chingni Garo language aro Khasi language-ko ra·gatna nanga ingipa kattako anga changgittam batpile Parliament-o dabiaha. Aro jensalo mijao mamang Garo language-ni bimingde list-oni ong·kataha ineming rumor spread ong·achim. Unoban anga dingtangmancha angming baksa an·chingni Honorable Speaker Pa Thomas A Sangma, an·chingni PHE Minister Mr. Marcuise N Marakming, chinga A·chik Literature Society-ming dake delegation dake angeming Home Secretary-ko gronga. Aro chingni grongani ja·man bisong ia gimikko correct ka·aha. Aro da·ode Garo language is back in the waiting list. Uni gimin iasa MP-ni kamde ong·amo, chinga an·chingni issues donga ong·ode, iako i·angemingna centre-ona ma·siatna, talatna, aro man·a dipet dabi dapna, iasa MPs-ni kam ong·ronga. Da·sio angni meeting-o agan man·a gita, chingni MP-ni level-ode, chinga mamingba schemes-ko directly-de ra·bana gita man·rongja, indiba state-ni gitasa ikode route ka·ronga. Aro da·al an·chingni state government-ming bakrime kam ka·na angni miksongani donga. Da·al state government-ni $10 billion economy-ko ge·sa target ra·a donga, 2028-o an·chingni Meghalaya state $10 billion economy-ona tangdogen. Aro ia gimikko bakko ra·na gita dingtang dingtang kamko ka·na gita angaban MP ong·e mingna kamko ka·na angni cholko man·a gita ra·gen. Chingari maming saloba pre-poll alliance darangmingba party-mingba dongrongja. Aro ia bisongni support ka·a ingipade basically bisongni party-ni an·tangni decision ong·a. Uni gimin chinga iko welcome ka·a. Indiba chingni party-ni gita chinga maming saloba darangmingba pre-poll alliance dongrongja. Uni gimin angade ini giminde aro agan dapnade nangnikjaenga. Cholde da·o angni agan man·a gita, an·chingde bang·a somoio an·chingni economy-ko tangdoatna nangenga. Da·al an·chingni chadamberang bang·bataan government jobs-nasa target-ko ka·ea. Indiba government job mamangchide an·ching gimik youth-ko employ ka·na man·jawa. An·chingo entrepreneurship-ko baridapatna nangenga. An·chingo sports-ni namnamgipa ge·sa prospect donga. Aro ia gimikko ka·na gita da·o state government kamrangko ka·enga. Iako scale up ka·na gita angni man·a dipet anga kamko ka·gen. Anga bebe ra·a da·o an·chingo namnamgipa business-rangko a·bachengna gita chadamberangba kangkare kaengaha. Aro sports-o bak ra·na gitaba namnamgipa facility-rangko government-ba on·enga. Aro apsan dake youth-rangba bilongen gisik nangbatenga. Da·o na·simang ma·sigen, chinga ia term-ode, angni da·o ia 5 years-ni term-ni 2.5 years-ni tangkade sokbaja, maina COVID-o bang·bata tangkarangko center-ona divert ka·a. Indiba jensalo anga angni MP ong·emingna ia bilsio 10 crores-ko apsan somoio man·aha. Unode anga adita schemes-rangko sanction ka·aha. Da·o gita Don Bosco-ni stadium-ko incomplete ong·e donengachim. Una anga 20 lakhs-ko on·ataha. Garo Hills-ni dingtang dingtang biapo anga government hospitals-na ambulance-rangko on·ataha. For instance, Ampati Civil Hospital-na aro an·chingni maternity hospital-naba anga ambulance-rangko on·ataha. Aro uandake dingtang dingtang biapo community hall-ko rikaha. Over 30 community halls-ko MP scheme-ni gita rikaha. Aro bang·a culvert-rangko aro dingtang dingtang school building-rangkoba MP scheme-ni gita rikaha. See, opposition-de niken inaigen mo, aro campaign-ode an·ching opposition-ni against-de agana nangtelaia. Indiba angni politics-ode, anga mamung saloba angni candidate, angni against chadenggipa candidate-rangko chonnikja, aro mamung saloba anga bisongni gimin namgija kattarangko jakkalja. Anga mai kamrangko ka·achim na·simangna anga da·sion aganaha. Angni schemes-rangni gimin aro center-o angni role as a voice of Garo Hills. Da·o gita 8th schedule-ni gimin anga bang·en parliament-oba angni ku·rangko on·aha aro dingtang dingtang biaprango nangnikao angni ku·rangko on·aha. Uni gimin angni man·a dipet angni capacity-ni kri anga kamrangko ka·enga. Indiba opposition an·tangni agana nangako aganaichina, indiba angade gipin darangkoba matnangna inede chakatjaenga.